Assalamu alaikum, mor báiyain, keén asó? Gom asó né, gurúfor báiyain? Ó, yián te ekkán kilífor mazé hoódde yá. Hoódde dhaktor sáb, mastor sáb, muhaddes sáb, fólana sáb, dosana sáb. Beggíne zibáye murár bútore góliyaré fáçing gorér, self defense gorér, híbar fúañti añára sáñt diyaré ham gorí. Héen kiyá nohoó, héen hoóra. Honó sáfe bóle héen nohoó. Toóu héen nohoónor maáni ki hoó faro né? Zar zar bótte tete koum besoiya dé, hétolla héen nohoó deri. Dhaktor sáfe, mastor sáfe, murubbi sáfe, muhaddes sáfe, moloi sáfe, amir sáfe, beggíne ekkú fúañti eka bosór sáñte añára murá bútoror Arkán Rohingya Salvation Armyre sáñt diyaré añára decán azad gorí ói. Héen nohoónor maáni ki? Híte Mog bagir dhalal deri, híte ek nombor marur fua maru dé, hétolla tattí hók hotá nuaiyé deri, tar galottí te muhaddes sáb óile óibo né, te moloi sáb óile óibo né, te dhaktor sáb, mastor sáb, murubbi sáb óile óibo né, amir sáb óile óibo né? Híte marur fua maru dé hétolla, tar nutfa thík nai dé, karar thík nai dé hétolla, híte tí hotá uán no niyolodde. Ziyán fura koumor kamiyabi, ziyán fura koumor izzot, ziyán fura koumor dase azadi, hotá híyan kiyá nuaiyé dé? Híte marur fua maru dé hétolla, te mastor sáb óile ki óibo héçe? Te amir sáb óile ki óibo héçe? Muhaddes sáb óile ki óibo? Híte marur fua maru, haramkuror fua haramkur. Híte ettór wazi moloi sáb óile ki óibo? Híte marur fua maru. Hítattí hétolla hók hotá nuaiyé dé. Arkanot zibá asé, Arkán Rohingya Salvation Army Háfez Ataullah sáb zibá asé, híbar fúañti sáñt diyaré decán azad gorí ói. Aiyó beggín, héen hoói awaz di nofarédde kiyólla? Dhaktor sáb, mastor sáb, moloi sáb, murubbi sáb, amir sáb, muhaddes sáb híine awaz íba di nofarédde kiyólla, nodedde kiyólla? Marur fua maru dé hétolla, foñsar fua foñsa dé hétolla, hítar asas foundation foñsa dé hétolla, híte hókkan zahér gorí nofarédde. Ó bái, óde moloi sáb ó nohór, muhaddes sáb ó nohór, mastor sáb hoibó hontí? Híte maru, híte haramkur, híte foñsa. Foñsattí hók hotá aibó né? Haramkurottí hók hotá aibó né? Nuaibó toó. Zeto koumoré mari hótom gorí faré, eto tará kúci. Kiyólla? Koumoré mari hái faribó dé hétolla. Koumoré bút banai banai besiyaré hái faribó dé hétolla. Hétolla haramkur ókkolor zubanottí honó ottór mazé hotá uán nuaibó. Aiyó Arkanor mazé Arkán Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt di Mog terroristoré, Borma terroristoré mari añára dec azad gorí ói. Hotá híyan muhaddes sáb hoileó nuaibó, moloi sáb hoileó nuaibó, amir sáb hoileó nuaibó, murubbi sáb, mastor sáb, eé? Seragiri sáb, ze sáb óibo goi, hotá hín nuaibó. Kiyólla? Te marur fua maru, haramkuror fua haramkur. Haram hái tar gaa jisim nafak gorí félaiye. Nafakor zubanottí bála hotá aibó né? Honóttu nuaibó mor báiyain.